deco. Lončić i ja smo se zaposlili kao roštilće da bismo bili isti kao naš junak Sunčer Bob Kockalone. Ja sam se zaposlio zbog besplatnih sokova. Lončiću, zar ne treba da pereš sudove? Deco, pozdravite mog šefa gospodina Gusarsona. Jedan pomfrit sa skorbutom i jedna kaljava voda. Gdje je ta kaljava voda? Razumem, gospodine. Krčma paluba. Fuj, šta je ovdje crklo? O, Lončiću, stigao si tačno na vreme da probaš moje nove gusarske pljeskavice. Zakopano blago. A gde si to iskopao? Ovo se zove hod po dasci. O, već mi je dosadilo. Ovo će ti oduvati taj tvoj mali ptiči mozak. Gledaj, zakrpija pljeskavica. Ahoj, ovo je najgore do sada. Au, Lončiću, pa nikad me ne podržavaš. Neću više da ti budem drug. Nikad više ne želim da te vidim. Zakrpo, nemoj. Znate, ovo nije prvi put da se jedna pljeskavica ispreči između dva dobra druga. To se već jednom desilo u Koralovu. Pogledajte dok se ja ne zaberem. Bob Kockalone. Sad odlazimo u Encino u Kaliforniji, gdje ćemo pronaći predsjednika kluba obožavalaca sunčer Boba Kockalonea. Kako kreće pljeskavice? Ćao, deco. Lončić i ja smo se zaposlili u ćevabdžinici da bismo bili kao naš junak sunčer Bob Kockalone. Ja sam se zaposlio zbog besplatnog soka. Lončiću, zar ne treba da pereš sudove? Hej, deco, pozdravite mog šefa, gospodina Gusarsona. Jedna porcija pomfrita od krastavčića i jedna velika bajata voda. Dijetalna bajata voda. Odmah se bacam na to, gospodine. Ukakana paluba. I šta je ovdje uginulo? Lončiću, stigao si baš na vreme da probaš moje nove gusarske pljeske. Ovu zovem zakopano blago. Gde si to samo iskopao? Ova se zove hodanje po dasci. Pa je baš drvena. Ova će oduvati taj tvoj mali ptičji mozak. Predstavljam ti zakapinu pljesku. Ahoj! O, to je najgora do sad. Lončiću, papagaju, nikad me ne podržavaš. Više ne želim da budem tvoj drug. Ne želim više nikad da te vidim. Zatrpo, ne! Znate, ovo nije prvi put da je pljeska stala između dva dobra druga. Desilo se to jednom i u Koralovu. Evo, pogledajte dok ja dođem malo sebi. Prijatelj...